Azul fell-awen ay atmaten ay yessetma, anṣuf yes-wen merra ɣer tedwilt-agi n umezruy n talsa. Ad d-iniɣ ihi s lferḥ ameqqran i nettas ɣer dagi, ama d nekk ama d gma Ɛebdennur. Anṣuf a Ɛebdennur. Anṣuf a gma Yidir, anṣuf fell-awen a leḥbab merra yellan akk yid-neɣ, s lferḥ ara neddukel yid-wen di tafat n Lmasiḥ. Amin. Mi ara d-nsel akka awal-is, d ayen ara d-yawin lferḥ d sseɛd i tudert-nneɣ. Amin. I wass-agi ɣef acu usaru ara nwali, amek ara d-nehḍer ass-agi? Daymen nettkemmil deg usaru n uxdim n Sidi Ṛebbi, Yusef, d ttebcira tameqqrant ara ɣ-d-iffɣen deg-s. Amek i d-ifka tteswira n Sidna Ɛisa i d-yusan d amsellek. Dagi akk ara nwali lbaraka n Sidi Ṛebbi, amek i d-tenɣel ɣef wid akk ismeḥsisen i wawal-is. Amin. Bɣan ad tebɛen lumuṛ-is. Amin. Amin, a Ɛebdennur, ṣaḥḥit. Ya aytmaten akk neɛreḍ kan i wakken ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi, dɣa taggara-is ad d-nuɣal ama d nekk ama d gma Ɛebdennur. Ad nuɣal ɣur-s, ih. Nekkini d Yusef. Yusef! Yusef! Qerrbet-d ɣur-i. Nekki d gma-twen. D Yusef. Gma-twen i tzenzem i Bni Smaɛil. Tura ur ttaggadet ara ɣef wayen i iɛeddan. Axaṭer d Sidi Ṛebbi i yi-d-iceggɛen ɣer dagi. Iwakken ad tidirem merra. Atan tura sin iseggasen deg mi d-yebda laẓ. Sidi Ṛebbi atan issezwer-iyi-d ɣer dagi, iwakken ad tesɛum amur di tmurt-agi. Ihi tura, mačči d kenwi i d-iceggɛen ɣer dagi, meɛna d Ṛebbi. Yerra-yi d lewzir n Ferɛun, d ameqqran n wexxam-is. Uɣaleɣ d lḥakem ɣef tmurt Imaṣriyen. Ɣiwlet ɣer baba, init-as, mmi-k Yusef, yerra-t Sidi Ṛebbi d aneɣlaf ɣef Maṣer. Ṣubb-d ɣur-i bla leɛṭil. Ad tzedɣeḍ di tmurt n Gucen. Ad tiliḍ ɣer tama-w, kečč d warraw-ik, dderya-nsen, lmal-ik, izgaren-ik, d wayen akk i tesɛiḍ. Ad k-d-ssiwḍeɣ seg wayen akk yellan. Yewweḍ lexbar ɣer uxxam n Ferɛun belli usan-d watmaten n Yusef ɣer tmurt n Maṣer. Mi yesla Ferɛun s lexbar-agi, yefṛeḥ. Ini-asen i watmaten-ik ad ɛebbin iɣyal-nsen, ad uɣalen ɣer tmurt n Kanɛan, ad d-awin baba-twen akked twacult-nwen. Ini-asen ad d-asen ɣer dagi, ad sen-fkeɣ ayen yelhan nezzeh di tmurt n Maṣer, yerna ad ilin di tawant s lerẓaq yellan di tmurt. Ssaweḍ-asen lexbar-agi sɣur-i. Ini-asen ur ttendemmayen ara ɣef wayen ara ǧǧen, axaṭer ayen ifazen yakk di tmurt n Maṣer ad sfaydin seg-s. Gma-tneɣ Yusef, mazal-it yedder! Mazal-it yedder! Yusef yefka i watmaten-is aɛwin i ubrid akked llebsa ara beddlen. Ma d baba-s, iceggeɛ-as 10 tseɛbiyat seg wayen yelhan di Maṣer, 10 tseɛbiyat n yirden, aɣrum d wayen nniḍen i ubrid. Mi s-d-ssawḍen warraw-is imeslayen i s-d-yenna Yusef, Yeɛqub ur ten-yumin ara. Meɛna mi iwala tikerwas i d-iceggeɛ Yusef i wakken ad t-awin, yuɣal-as-d ṛṛuḥ. D tidet, mmi Yusef mazal-it yedder. Ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ uqbel ad mmteɣ. iruḥ Isṛayil s wayen akk yesɛa. Mi yewweḍ ɣer Birciba, yezla dinna asfel i Yillu n baba-s Isḥaq. Sidi Ṛebbi ihdeṛ-as-d i Isṛayil deg uweḥyi, yenna-yas: Isṛayil, ay Isṛayil! Anɛam. D nekk i d Illu n lejdud-ik. Ur ttaggad ara ad tṣubbeḍ ɣer Maṣer, axaṭer dinna ara tuɣalem d agdud ameqqran. D nekk ara k-yessiwḍen, ara k-id-yerren. Mi ara temmteḍ, d mmi-k Yusef ara k-yeqqnen allen-ik s ufus-is. Iruḥ Yeɛqub si Birciba. Arraw-is srekben-tt netta akked warraw-nsen, tulawin-nsen ɣef tkeṛwas-nni i d-iceggeɛ Ferɛun i wakken ad ten-id-awi. Wwin daɣen yid-sen lmal-nsen d wayen akk sɛan di tmurt n Kanɛan. S wakka, Yeɛqub iruḥ ɣer Maṣer s wayen akk yesɛa, s lmal-is, s warraw-is, d warraw n warraw-is, d wat wexxam-is merra. A Yahuda, ṛwaḥ kan a mmi, ṛuḥ ddem yiwen weɣyul, tezwireḍ ɣer gma-k Yusef. Ini-as, yeqqar-ak baba-k, aql-i ttedduɣ-d, mmager-iyi-d ar tmurt n Gucen. Ṛuḥ a mmi, ɣiwel, ṛuḥ. Zemreɣ ad mmteɣ di lehna imi k-ẓriɣ ass-agi teddreḍ, a mmi. Ad ruḥeɣ, ad xebbreɣ Ferɛun, ad s-iniɣ, atmaten-iw d wat wexxam n baba yellan di tmurt n Kenɛan wwḍen-d ɣur-i. Nutni d imeksawen, sɛan akraren, ttɣeṭṭen d yezgaren, axaṭer si zik ttṛebbin lmal. Mi ara ken-yesseqsi Ferɛun d acu d lxedma-nwen, init-as, si temẓi-nneɣ nekni nettṛebbi lmal. D tagi i d lxedma-nneɣ, am nekni, am lejdud-nneɣ. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen, nessaram belli iɛǧeb-awen usaru-agi i d-twalam, i nwala ula ma d nekni yid-wen. S tidet, lecɣal n Sidi Ṛebbi d ayen ifazen, d ayen issefraḥen amdan. Amarezg n win neɣ tin i s-yettaken tameẓẓuɣt n wul i wawal n Sidi Ṛebbi. Ihi, Ɛebdennur, aql-aɣ nuɣal-d akkagi. Asaru-agi d ayen issefraḥen imi ara imuqel yiwen amek llan lecɣal n Sidi Ṛebbi, acu uselmed d tussna i aɣ-d-yettak di tira iqedsen deg usaru-agi i d-heggan watmaten tisetmatin. Deg usaru-agi, Sidi Ṛebbi yettak-aɣ-d i wakken ad nesɛu lkuṛaǧ d ameqqran, ma yella neṭṭef deg ufus-is, neṭṭef deg-s, nwala amek i d-yeɣli laẓ, lqaɛa tezlef teqqur, d lmut kan i d-yeqqimen, meɛna nwala amek i d-ihegga leslak i wid akk ara yilin, i wid akk ara yilin si tfamilt n Sidi Ṛebbi, ad ččen, ad swen, yernu acemma ur ten-yettxaṣṣa. Ur ten-yettxaṣṣa wacemma. Lbaraka, axaṭer ad d-nɣel fell-asen. D ṣṣeḥ, tanemmirt. Voilà. Akken iwala di tedwilt iɛeddan, amek Yusef i d-iqeddem iman-is, amek ikkes tura tagadin deg ulawen n watmaten-is, walan belli yeɛfa-yasen, wa yella usuref way gar-asen. Iceggeɛ-iten, wala ula d Ferɛun, ula d imeqqranen n Maṣer, ferḥen akk imi yemlal Yusef, tusemma lḥakem-nsen akked watmaten-is. Wala amek i ten-iceggeɛ Yusef, i wakken ara ruḥen ad d-awin baba-s, ad d-awin tiwaculin-nsen, yerna ruḥen s ttɛebgat, lerẓayaq, lerbayeḥ n Maṣer. Ruḥen i wakken ad sferḥen baba-tsen, ad s-inin, atan d acu i k-yeqqar mmi-k Yusef, yuɣal-d lḥakem n tmurt n Maṣer. D ayen i yessefraḥen wayagi. Zemreɣ ad d-iniɣ, nezmer ad nxemmem kra, ma d-iwali Yeɛqub s lhicat-nni, lerbayeḥ, ikerrusen i iruḥen ɣer ɣur-s akkagi, s lerẓaq n Maṣer. D ayen yessefraḥen, zemreɣ ad d-iniɣ, assen ad ten-id-iwali akka f lebɛid ad awḍen ar ɣur-s, ad yewhem d acu i d ayenni. Lameɛna, ayagi yella di lebɣi n Sidi Ṛebbi, deg ufus n Sidi Ṛebbi i tella yal taɣusiwt. Ihi, yenna-d dagi Yeɛqub iruḥ s wayen akk yesɛa ɣer Maṣer, yenna-d mi yewweḍ ɣer Bir Cebba, iqeddem aseflu i Yillu n baba-s Isḥaq. Dagi Yeɛqub, asmi d-wwḍen warraw-is, iwala lerẓaq i d-wwin akkit, iwala xebbren-as belli Yusef mačči kan ur yemmut ara, lameɛna atan d lḥakem n tmurt n Maṣer. I dagi tura, atan refden akkit lqecc-nsen i wakken ara ruḥen ad ilin rrif n Yusef, am wakken yella lebɣi-is. Acu i tenniḍ deg wawal-agi? Dagi tura, am wakken nezmer ad nini belli d lexbar n lxir, ad ruḥen, ad refden akk s wayen sɛan, ad ilin, ad uɣalen ad zedɣen ɣer tama n win yellan d amsellek-nsen. Wagi d lexbar n lxir, yeɛni, ara neṭṭef. Nwala daɣen dagi uqbel, deg ubrid akken, yenna-d mi yewweḍ ɣer Bir Ciba, ar yiwen umkan akken, nek iqeddem iseflan i Yillu n baba-s Isḥaq. Dagi nwala belli lamer-agi yeɛnan iseflawen d lmuḥal, d ayen d-yusan di lɛahd aqdim yettkemmil akken i wakken lɣaci ur tettun ara lmeɛna n wesfel yettunefken i leɛfu n ddnubat n lxelq n ddunit. Twalaḍ? Dagi, tura mi iqeddem isefla-agi i Sidi Ṛebbi, nwala amek i t-id-iluɛa. Iluɛa-t-id, iluɛa-d Yeɛqub Sidi Ṛebbi deg uweḥḥi, deg yiḍ, Yeɛqub yerra-yas awal. Ini-as: "Aql-i-in a Sidi." Ini-as-d: "D nekk i d Illu n baba-k Isḥaq. Ur ttagad ara ad tṣubbeḍ ɣer Maṣer, imi dinna ara k-rreɣ d lǧens ameqqran." Ataya wamek i as-d-yefka Sidi Ṛebbi deg uweḥḥi, amek i t-id-iluɛa. Abrid-agi, nwala awal amek i s-d-yenna: "Ur ttagad ara ad tṣubbeḍ ɣer Maṣer." D acu i tenniḍ deg temsalt-agi, Ɛebdnur, ɣef win amek i t-id-iluɛa Sidi Ṛebbi, abrid-agi Yeɛqub, ini-as: "Ur ttagad ara ad truḥeḍ ɣer Maṣer"? Acuɣer i s-yenna ur ttagad ara ad truḥeḍ ɣer Maṣer? Yezmer lḥal ad tili am Maṣer-agi, Maṣer yettsemma d agdud ibeɛden aṭas ɣef Sidi Ṛebbi, d agdud izemren ad ḍurren. Meɛna ini-as ur ttagad ara. Xas ruḥ ɣer dinna, axaṭer aql-i d nekk. D nekk ara k-yerren seddaw leɛnaya-inu, ur ttagad ara. Voilà. Ma yella ɣer nesɛu lamer n Sidi Ṛebbi, ur nesɛi ara lxuf. Yerna ini-as dinna ara k-rreɣ d lǧens ameqqran. Ad t-isbeddi, ad yuɣal ɣef waṭas. Zemreɣ ad d-iniɣ, ula d Imaṣriyen ad aggaden si tuget, amek ara ten-yerr Sidi Ṛebbi, s lbaraka-ines, amek ara sen-d-yefk dderya akter Imaṣriyen. Dagi yenna-d, ini-as ad dduɣ yid-k. Mačči kan ini-as ruḥ ur ttagad ara. Dagi ini-as, sina kan ruḥ. Dagi ini-as ad dduɣ yid-k ɣer Maṣer. Ini-as ad ṣubbeɣ akken yid-k, d nekk daɣen ara k-id-yessalin, ini-as nekk ara k-id-yessalin sina. Ini-as d Yusef ara k-imedlen allen-ik mi ara temmteḍ. Dagi daɣen amek i s-yefka lweɛd Sidi Ṛebbi, ikkes-as yeɛni tagadin, ma yella kra i mazal kra n ccek neɣ akka, ɣef wayen ɛnan Imaṣriyen, dagi ini-as ur ttagad ara. Ini-as ad dduɣ yid-k. Ini-as ad ṣubbeɣ yid-k ɣer dinna, ɣer Maṣer. Dagi, tura, Yeɛqub yezmer ad iruḥ, zemreɣ ad d-iniɣ di talwit, ur yesɛi d acu. Ur yesɛi ara lxuf. Dagi tura ad nefhem agdud-agi n Sidi Ṛebbi, lqum-agi n Sidi Ṛebbi, di lweqt-nni i kecmen ɣer tmurt n Maṣer. Daymi i sɛeddan 400, mbeɛd 400 iseggasen di Maṣer, uɣalen, Ferɛun ibeddel, uɣalen ɣlin, uɣalen d aklan. Meɛna dagi Sidi Ṛebbi yefka lɛahd. Ini-as ad uɣaleɣ, ad ken-id-ssaliɣ sina. Akka i s-yenna, ini-as ur tesɛiḍ d acu ara tagadeḍ, ini-as nekki. Ini-as ad ṣubbeɣ yid-k, ad dduɣ yid-k, ad ṣubbeɣ yid-k ɣer Maṣer, ini-as d nekk ara k-id-yessalin sina. Di lawan yextar, di lweqt yextar akka. Yeɛqub tura yenna-d yeǧǧa ɣer deffir Bir Ceba, srekben-t warraw-is, rnan srekben arraw-nsen, d lxalat-nsen ɣef ikerrusen-nni i asen-d-iceggeɛ Ferɛun. Dagi daɣen d yessewhamen. Ferɛun i asen-iceggɛen ikerrusen i wakken ara d-srekben arraw-nsen imecṭuḥen akked tulawin-nsen, wid akk iḍeɛfen, ad d-rekben akka i wakken ara ruḥen ɣer Maṣer. Dagi daɣen ad nwali afus n Sidi Ṛebbi amek i d-teldi tiggura. D acu i d-tiggura, tgelli tiggura. Dagi ad nwali amek ad nniḍ agdud n Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi i yettheggayen kul lecɣal, i yettheggayen kullec. Mačči d nutni ara iḥebbren d acu tikerrusin i f ara ruḥen, neɣ acu n ttawil i f ara ruḥen, meɛna ur ukin armi walan kulci ihegga-t-id Sidi Ṛebbi. I yeqqimen kan siwa ad ḍeqqren aḍar ɣer zdat, ad bdun tikli. Voilà. Ini-ak dagi, Ɛebdennur, ini-ak deg 70 yid-sen merra tawacult n Yeɛqub. Asmi i ṣubben abrid-agi, mi ruḥen ar Maṣer, ini-ak ruḥen deg 70 yid-sen. Deg 70 yid-sen merra. Deg 70-agi, ini-as, ad ken-rreɣ d lǧens ameqqran. Tusma d-yas wass, yella lawan n Sidi Ṛebbi, ad yuɣal d lǧens ameqqran. Tagi, ayagi d lweɛd n Sidi Ṛebbi. Ad yeḍru wayen yenna i uḥbib-is Ibrahim, i s-d-ifka dderya, muqel ma tzemreḍ ad tḥesbeḍ itran. Akka. Ini, muqel ṛṛmel di lebḥer, annect n iɛeqqayen n ṛṛmel. Voilà. Yegzem ad iḥseb itran, ad iḥseb. Dagi iɛawed-as-d, yesmekti-t-id Sidi Ṛebbi ɣef lɛahd-agi. Am akka. Yenna-d Yeɛqub iceggeɛ Yuda ɣer Yusef akken ara yezwir uqbel ad yaweḍ ɣer Gucan. Yusef ihegga akerrus n lḥakem, yeṭṭef abrid n Gucan, iruḥ ad yemmager baba-s Yeɛqub. Akken kan t-iwala yeɣli gar iɣallen-is, aqerruy ɣef tayet, iserreḥ-as-tt, iserreḥ-d akk i yimeṭṭawen n yiẓri-s. Dagi, zeɛma nezmer ad nxemmem dqiqa, lferḥ yellan deg wul n Yusef d Yeɛqub, yenwan, yesruḥ-it, yenwa yemmut, ixerdef-it, tusma lweḥc n lɣaba. Tura atan mlalen, yenna-d yeɣli ɣer gar iɣallen-is, aqerruy ɣef tayet, yettru-d, yettru-d imeṭṭawen-nni n lferḥ, tura yemlal-d baba-s. Baba-s-nni i t-iḥemmlen am terwiḥt-is. Nwala yeɛni akken leɛtab, amek leɛtab yeffeɣ ɣer tafat. Leɛtab, nɛettaben aṭas. Meɛna leɛtab-nni yeffeɣ ɣer liser, acuɣer? Axaṭer dayem ur tettun ara Sidi Ṛebbi, dayem qqnen ɣur-s. Voilà. Ṣṣeḥ. Ini-ak dagi Yeɛqub yenna i Yusef, tura xas ma mmuteɣ, imi ẓrant wallen-iw udem-ik yerna mazal-ik teddreḍ. Ini-as sewhamen awal-agi. Tura yeqneɛ, yeqneɛ. Ini-as tura xas ma mmuteɣ. Ini-as imi, ini-as walant wallen-iw udem-ik yerna mazal-ik teddreḍ. D ayen nwali i tteswira asmi d-ikcem Lmasiḥ Sidna Ɛisa s ṣṣifa n bnadem ɣer ddunit. Yella amɣar iwumi qqaren Semɛan. Semɛun. Yella yettraǧu melmi ad d-yas leslak. Akken iwala Sidna Ɛisa, xas akken d llufan, iwala Sidna Ɛisa, yenna tura a Ṛebbi, tura tzemreḍ ad n-tawiḍ axdim-ik, ma d mmuteɣ tura ferḥeɣ imi walaɣ s wallen-iw leslak. Dagi daɣen Yeɛqub, am akken ma iwala amsellek, zemreɣ ad d-iniɣ amsellek i d-ihegga Sidi Ṛebbi, isellek aṭas n yegduden. Zemreɣ ad d-iniɣ, ulamma d agdud-agi n Isṛayil, tusemma yuɣalen ɣef waṭas, Yusef ihegga-t-id, zemreɣ ad d-iniɣ, am wudem akkagi, n wamek ara yili umsellek Sidna Ɛisa, isellken lumma n ddunit merra. Akka i d-nniɣ, dinna di Maṣer, Ṛebbi yextar Yusef i wakken ara isellek lumma n ddunit. Igduden akk. Igduden merra reṣṣan allen-nsen, ilaq ad d-asen ɣur-s. Usan-d si yal tama, si yal amkan, ulac ansa ur ttazzalen ara ɣer Maṣer i wakken ara ɛetqen tarwiḥt-nsen, ur ttemmaten ara. Yernu akken ma llan knan tagecrirt zdat Yusef. Akka. Di tteswira n Lmasiḥ i yeqqar wawal n Ṛebbi, yal tagecrirt ad teknu zdat-s. Yal iles ad iched belli d netta ay d amsellek. Ihi ayen akk iwala Yusef di tirga-ines. D ttebcira i d-yezwaren. Yettwakemmel. Yettwakemmel. Yerna akken iwala belli, ini-ak, iṭij d waggur d 11 yitran, ini-as knan zdat-s, seǧǧden, tura yusa-d lawan-nni i deg yeḍra, yeḍra wayen. Yeḍra-d. Ɣef wakka ara nwali ayen akk i d-yenna Sidi Ṛebbi yettwakemmal di lweqt-is. Ulac ayen i d-yenna yeqqim akken ur yettwakemmel ara. Ass-agi nezmer ad nwali awal n Sidi Ṛebbi, ayen akk i d-yenna yeḍra akken. Yeḍra, yeḍra, ulac ayen yeqqimen. I dagi ini-ak Yusef yenna i watmaten-is d twacult n baba-s merra, ini-as ad ruḥeɣ akken ara xebbreɣ Ferɛun, ini-as belli tewwḍem-d, tusam-d ɣur-i. Dagi tura mi d-wwḍen ɣer Gucan, ɣer lǧiha-nni, di tmurt n Maṣer irebḥen, yiwet tama yelhan, i sen-yextar. Tura ini-as ihi ad ruḥeɣ ad xebbreɣ Ferɛun belli aql-aken tewwḍem-d. Aql-aken tewwḍem-d. Dagi iruḥ Yusef i wakken ara iẓer Ferɛun, ad iheggi kullec, i wakken tusma uqbel ad iẓer atmaten-is neɣ uqbel ad iẓer baba-s, iruḥ netta i wakken ad as-yini, atan yusa-d baba, usan-d watmaten-iw, atan deg umkan-nni anda i d-tenniḍ, amkan i sen-nextar. Amkan i sen-nextar, ih. D acu i tenniḍ, yeɛni deg tmesalt-agi, tura tawacult n Yeɛqub, atan nnejmaɛen-d akkit, ulamma d tamurt taberranit ar ɣur-sen, yernu atan ula d Ferɛun yeqbel i wakken ara sen-fken tama irebḥen akk n tmurt, amkan ifazen n tmurt, ixtar-asen ayen yelhan merra n tmurt, ayen akk zemreɣ ad d-iniɣ ɛzizen n tmurt, yefka-yasen-t. Ihi dagi nwala tura lqum-agi, agdud-agi n Yeɛqub, tafamilt-is merra, lwacul-is merra, yettsemma ddan di lebɣi n Sidi Ṛebbi, ḥemmlen Sidi Ṛebbi. Am akken yeqqar deg wawal-is, yenna kullec ixeddem, kullec ixeddem i lfayda n wid iḥemmlen Sidi Ṛebbi. Am Yeɛqub, anda yewweḍ, anda yefka ssfel n leɛfu n ddnubat, anda yewweḍ ad indeh s yisem n Sidi Ṛebbi. Yusef daɣen, s wakka Sidi Ṛebbi, ula d Ferɛun. Nekni neqqar akka, nettwali amek yella d aquran wul n Ferɛun, meɛna yuɣal-d yefsi am aman. Yetthegga-d s lxir i lqum-agi n Sidi Ṛebbi. Wala amek i d-issaḥen ul n Ferɛun ɣef wegdud-is, i wakken ara sen-yexdem lxir. Ferɛun s timmad-is yefka lamer i wakken ara sen-fken ayen akk yelhan n tmurt, ad iruḥ i nutni, ur s-nnin ara i Imaṣriyen d imezwura. Zemreɣ ad d-iniɣ, ay agdud n Sidi Ṛebbi dinna di Maṣer, ar ččan xir Imaṣriyen. Ččan xir, ih. Ayen akk ifazen, ayen akk ɛzizen n tmurt, ad nutni i d imezwura. Yusef ibedd ɣer baba-s d watmaten-is, ixdem-asen lxir, am wakken i d-nenna akken nɛedda deg-s, ur yejmiɛ ara deg wul-is kra n tismin neɣ kra ad inadi amek ara d-yerr ttaṛ n udrit-id yakan ad s-d-nɛiwed, lameɛna yeččur d leḥnana, yeččur d leḥmala, yebɣa ibudd ayen yelhan i baba-s, d twacult-is, d watmaten-is, ɣas ma xedmen-as ccer, xedmen-as ayen n diri, lameɛna netta d acu i yettmuqul? Yettmuqul lecɣal n Sidi Ṛebbi, lebɣi n Sidi Ṛebbi, amek yettwakemmel. Yeẓra d acu i sen-yenna i watmaten-is. Ini-as, mačči d kunwi i d-iceggɛen ar dagi. Ini-as, ur ttagadet ara, ur ttqelliqet ara deg iman-nwen. Lebɣi n Sidi Ṛebbi merra. Dagi nwala tura leǧnas, mi yenna lbaraka yellan ad d-ters ɣef leǧnas n ddunit merra, i dderya n Ibṛahim, Isḥaq d Yeɛqub. Ula d Imaṣriyen-agi ur nelli ara, ur ttekkin ara di lqum n Sidi Ṛebbi, telli fell-asen tewwurt imi yenna leǧnas n ddunit merra ad ttubarken. Zemren ass-a mi d agla kecmen-d, kecmen-d ɣer tlemmast n lqum n Sidi Ṛebbi, ula d nutni ad nɣel fell-asen lbaraka-agi. Igduden n ddunit merra, ma kecmen-d ɣer lbaraka n Sidi Ṛebbi i d-inneɣlen ɣef Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ad ttekkin di lqum-agi n Sidi Ṛebbi, ad ttekkin merra di leslak. Amin, amin. Yusef dagi yesseɛlem atmaten-is acu ara yini i Ferɛun. Tusma mi s-yenna ad ruḥeɣ ad xebbreɣ Ferɛun, tewwḍem-d. Dagi Yusef yesseɛlem atmaten-is acu ara yini i Ferɛun fell-asen, belli usan-d s lmal-nsen amecṭuḥ d umeqqran. Yenna seg wasmi i d-kkren nutni d taysawt. Dagi tura, yesseɛlem-iten i wakken mi ara awḍen ad d-yas wass i deg ara qeddmen ar Ferɛun, ilaq ad inin ayen i sen-yenna akken. Ur ilaq ara netta Yusef ad yini lḥaǧa, nutni ad inin lḥaǧa nniḍen. Ihegga-ten i wakken ara inin d acu yellan, ini-as seg wasmi d-kkren d taysawt. D winna yellan di tidet. D ayen yellan d ṣṣeḥ. Ɣef wacu n ssebba i d-yuder tamsalt-agi n tyessawt ara inin i Ferɛun? Xaṭer tusma imezdaɣ n Maṣer, Imaṣriyen-agi, ɣur-sen tayessawt d ayen yettwaḥeqren aṭas. Ameksa meḥqur, meḥsub ameksa ur tufiḍ d acu i yessen, d ameksa n lmal. Yettwaḥqer. Yettwaḥqer. Ḥeqren Imaṣriyen-agi tayessawt, tusma d lxedma ttɣanfin akk. Lxedma taneggarut. D taneggarut, zemreɣ ad d-iniɣ, ulac win, ula d lmakla, neɣ akka, ur ttɣiman ara, zemren ad ččen d umeksa-agi. Ttwaḥeqren mliḥ di tmurt n Maṣer. Dagi Yusef yessen ixemmimen imaṣriyen. Yeẓra d acu yettxemmim Ferɛun. Ayen iseggasen i iɛac dinna, atan tura d lḥakem, yessen-iten akken ilaq. Zemreɣ ad d-iniɣ ilmed lɛadat-nsen, yeẓra akk amek i ttɛicen. Mi i d-yenna ayagi i watmaten-is, acu ara yini d wayen ilaq ad t-ɛiwden nutni mi ara awḍen ar ɣur-s, axaṭer yeɣra-tt, yefhem acu ara sen-d-yerr maḍi umeslay Ferɛun mi ara bedden zdat-s. Dagi ini-as zdat Ferɛun, ini-as mi ara wen-d-issiwel, init-as ayagi i wen-d-nniɣ. Nwala dagi amek i ten-ittheggi, acu ara inin i Ferɛun. I Ferɛun, ih. Axaṭer Ferɛun, di tmurt n Maṣer, yella lmal, sɛan lmal aṭas. Lameɛna, zemreɣ ad d-iniɣ imeksawen drus-asen, ulaḥedd aṭas. Dagi tura, zemreɣ ad d-iniɣ Ferɛun ad yefreḥ imi d-usan watmaten n Yusef, imi nutni seg wasmi d-kkren d tayessawt, skarin-d lmal. Dagi daɣen, deg yiwet n tama, yefreḥ Ferɛun imi d-usan watmaten n Yusef ɣer Maṣer, imi tura d nutni ara iwekkel ɣef lmal akk yellan di Maṣer. I wakken ara ttḍebbiren ɣef lmal akk yellan di Maṣer. Nezmer ad nini daɣen, axaṭer awal-agi yenna Yusef, init-as i Ferɛun belli deg wasmi d-nekker nekkni d imeksawen n lmal. Yezmer lḥal, yezmer ad ikkes lɛada-agi n tmeḥqranit imeksawen. Ameksa meskin, ur tufiḍ d acu yessen. Lmasiḥ Sidna Ɛisa acu yenna? Yenna, nekk d ameksa. D ameksa. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna, nekk d ameksa. D ameksa lɛali, yefkan tudert-is ɣef terwiḥt-is, yefkan tarwiḥt-is ɣef wid iḥemmel. Yefkan tarwiḥt-is ɣef imednuben. Akka. Nutni di Maṣer mazal ur ssinen ara ccɣel-agi belli ameksa yesɛa azal d ameqqran. Yesɛa azal. Yesɛa azal d ameqqran. Lmasiḥ Sidna Ɛisa netta s yiman-is yenna, nekk d ameksa. Akka, Sidna Ɛisa yella d ameksa yelhan, yerna ulli-is ssnent ṣṣut-is. Yezwir-asent, tabaɛent-tt. Am lqum-agi n Sidi Ṛebbi, nutni deg wasmi d-kkren d tayessawt, nezmer ad neɛqel ttebcira i d-fkan, axaṭer deg-sen i d-yeffeɣ wawal n Sidi Ṛebbi, deg-sen i d-teffeɣ leqraya, deg-sen i d-yeffeɣ kullec. Ula d leslak. Lmasiḥ Sidna Ɛisa, deg-sen i d-tecreq tafat-agi n leslak. Akka. Deg yimeksawen-agi. Akka, kun ulamma di tmurt-nneɣ zik-nni, tayessawt-agi, ruḥen, llan wid i tt-iḥeqren akka, ḥemmlen akk lxedma n lbiru, ḥemmlen akk lxedma di temdinin. Lameɛna nwala acu i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, yellan d agellid igelliden, yenna-d, nekki d ameksa lɛali, d ameksa yelhan, iḥemmlen taqeḍɛit-is, iḥemmlen ul-is, izamaren-is. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, ihi atan Sidna Ɛisa yettḥellil deg-wen, iɛreḍ-iken ad d-tkecmem, wakken ad d-tkecmem ɣer umraḥ-is, ɣer tqeḍɛit-is, ad tili fell-awen leɛnaya-s, d ṛṛeḥma-s, d lbarakat-is. Ad ken-ibarek Sidna Ɛisa, ameqqran, amecṭuḥ. Amin.